Ginpasidunggan han Department of Social Welfare and Development, DSWD, ngan han Galing Pook Foundation an 10 nga local government units tungod han ira mga epektibo nga programa kontra gutom, pinaagi han Walang Gutom Awards nga ginbuhat han Martes, Mayo 12, ha Makati Palace Hotel. An pagkilala in suporta ha direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga masiguro nga waray Pilipino nga maagwanta hin gutom. Lakip an bungto han Arteche, Eastern Samar, han ginpasidunggan tungod han ira epektibo nga programa kontra kagutom nga One Barangay, One Gulay. Personal nga ginkarawat nira Acting Mayor Roland Boy Evardone ug Municipal Agriculturist Antonio Luceres Jr. an nasabi nga pagkilala. Iginpresentar ni Acting Mayor Buad an 5 ka minutos nga presentation han programa ha atubangan han panel of judges, diin iya gintagan duon an mga inobatibo nga pamaagi han lokal nga gobyerno kontra kagutom, pinaagi han pagpahaluag han backyard ngan community gardening ha kada tagsa nga barangay. An One Barangay, One Gulay program nagtutuyo nga mapakusog an kapasidad han mga pamilya ngan komunidad ha sustenable nga produksyon hin mga utanon agud masiguro an pagkamay-ada accessible ngan masustansya nga pagkaon samtang ginaaghat an aktibo nga partisipasyon han mga residente. Sugad nga awardee, nakakarawat an bungto hin 2 million pesos nga suporta tikang ha DSWD Sustainable Livelihood Program o SLP, basi dugang nga mapahaluag an ira mga proyekto kontra gutom ngan malnutrisyon. Lakip liwat ha mga ginpasidunggan han Walang Gutom Awards an Municipality of Maco ha Davao de Oro, pinaagi han Damaco Integrated Nutrition and Food Security Program, Palompon ha Leyte, pinaagi han Binhi sa Kaugmaon Program, ngan Magsaysay ha Davao del Sur, pinaagi han Dadamgo sa Kabukiran Program. Ginpasidunggan liwat an Cabatuan ha Iloilo, pinaagi han Dok sa Kaumahan, Baybay City ha Leyte, pinaagi han Baybay City Food Resiliency Program, ngan Del Carmen ha Surigao del Norte, pinaagi han Del Carmen Farm to Spoon. Kabahin liwat han mga awardees an Barangay Cabawa ha Dapa, Surigao del Norte, pinaagi han From Gambling to Greenery, Dagulayan sa Barangay Project. Balanga City ha Bataan, pinaagi han Gawing Magsasaka ang Bawat Isa Program, ngan Barangay Tupi ha South Cotabato, pinaagi han Malusog na Mamamayan Tungo sa Isang Maunlad na Pamayanan. Sumala ha DSWD, an Walang Gutom Awards, pagkilala ini ha mga LGU nga nagpapakita hin dedikasyon, kabag-ohan ngan epektibo nga serbisyo para mapamenos an kagutom ha ira komunidad. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.